uSalu ube umntwana olungile. Mengibuka manje ngibona ukuthi engathi welunge kakhulu nezinye izinto shuthi ubefela ngaphakathi kuzona. Usapho lakwaMakhathini lunxunguphele luthi kunzima ukwamkela ukusweleka kwentombi yalo uBongeka Makhathini. I've been abused, I've been raped, I've been beaten, and today I can stand tall and say life can be different. If we only talk about it, the silence is what kills us. Kulibaphathiswa ebambeleyo eGauteng uLebohang Mayile betyelele usapho lukaPatricia Kepler nodutyulwe wabulawa liqabane lakhe. Mamelodi Sundowns bethe iRichards Bay ngamanqaku 2-0 kumdlalo weBetway Premiership ngalemva kwemini. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andabe ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kulibaphathiswa kwiphondo laKwaZulu-Natal umnumzana Thami Ntuli uzigxeke kabukhali iziganeko zokuxhatshazwa zekubulawa abasetyhini nabantwana kweli phondo. uNtuli ebethetha kwinkonzo yomngcwabo kaBongeka Makhathini nonyana wakhe oneminyaka emithathu kwingingqi yaseMgababa namhlanje. Kanti sisibini kutyholwa kuba sibulewe yindoda uBongeka ebencuma nayo umlondi Cele nothe wazigqithisa amafu kamva. Ihlala othandweni. Inkulubaphathiswa yaKwaZulu-Natal umnumzana Thami Ntuli umemelele ukuba amabandla, inkokeli zezopolitiko kunye nemibutho yasekuhlaleni ithathe uxanduva lokulwa lomkhuba wokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Kufanele silwe nalo sihlava lesi esikhona esibhekiswa abesifazane kanye nezingane sibe sifundazwe sihlala ngokuthula. Ngiyacela nabefundisi, ngiyacela namakhosi, ngiyacela bonke abaholi osomabhizinisi asiqhubekeni nokuba silwe nalesihlava lesi esibhlungu esizisubuhlungu njengohulumeni esibhekiswa abesifazane nezingane. Usapho lwakaMakhathini luthi kunzima ukwamkela ushiywa intombi yalo, ukanti utamkhulu kaBongeka uDavid Makhathini ulichaze iqabane likaBongeka njengotata oqotho, kodwa ngaphambili wayengumuntu onobundlobongela. Asizwakali kahle izizathu noma kukhona okuvelayo ukuthi uyise wengane lo umbulali ubevele kuyena umuntu onesihluku ngoba akeve bengeve iqala ukwenza into enje empilweni yakhe. Kodwa lokhu phakathi kwale ngane kaBongeka nengane yakhe kuthiwa bewubaba nje oright omondlayo, omthengela nengubo, omkhokhele ecrash, akhokhele netransport okumisa esikoleni. Kungeke nangalelo langa ebabize ngalo kuthiwa waqala eThekwini wafika bathengela izinto zokugqoka. Uthe nje sebabulala bebeqokile ingubo zakhe zayindlala zonke empedeni. Ukuthi kwashintshani ke ngelanga lalo lokuthi lesigameka ngazi kwenzekala namanje nami ngiyayibuza. Otishala baka okuhle Makhathini bathi lenkwenkwane bineminyaka emithathu ubudala ebenekamva eliqaqambileyo. Siyayiqinisa nje kodwa nje hayi siphela amandla nathi siyafana nabazali bakho okuhle. Lento masibona sithuke kakhulu. Bekuyingane ebihlakaniphe kakhulu. Obuthi mawuyibheka nje ubone ukuthi kusasalayo lihle. Behlupha ke nje ingane zonke abeni bazalwane. Kodwa benobuchwepheshe bokuhlupha. uNtuli ubongoza abazali ukuba babe nengxoxo nabantwana babo ngobundlobongela obusekelezelwe kwisini. Ibambela lenkulubaphathiswa kwiphondo laseGauteng umnumzana uLebohang Mayile ugxeke kabukhali ukubulawa kowasetyhini oligosa lezendlela liqabane lakhe lilipolisa eEldorado Park eGauteng. uMayile namhlanje utyelele usapho lukaPatricia Kepler kwaye lipolisa libulele uPatricia liphantsi kokhuseleko lamapolisa esibhedlele emva kokuzidubula kwaye liza kuvela enkundleni ngoMvulo. Umnumzana uMayile udibene necandelo lophando lwamapolisa elizimeleyo uceba wengingqi kunye namapolisa nalapho athe wafumana inkcazelo ethe vetshe emfutshane ephathelene nobudlobongela kule ngingqi. Lo kaMayile ubalule ukuba ubudlelwane phakathi kwamapolisa noluntu abukho buhle eEldorado Park. We have committed that the provincial government will have to come back to work with the police, the community on some of the issues that are being raised, because our
preoccupation is to ensure that we prevent such incidents from happening. Esisehlo senzeka kanye emva kokuba ilizwe liqaphele iintsuku ezili-16 zokulwa nobudlobongela obusekezelwe kwisini. The victim is a committed community member who had given her life to fighting against crime. And it's so sad that she has fallen a victim to this violent crime. And the matter is further complicated by the fact that the perpetrator or the accused is a person who's supposed to be protecting. Umenzi wobubi uchazwe njengomntu onobudlobongela. The accused also tried to take his life, and we did say in that meeting we pray that he does not die, because that will be an easy way out. We would want him to face his consequences. Unkosikazi Margaret Arnold ubongoza amaxhoba okuxhatshazwa ukuba aphumele elubala axele imeko aphila phantsi kwayo. I've been abused, I've been raped, I've been beaten, and today I can stand tall and say life can be different. If we only talk about it, the silence is what kills us. We've heard Acting Premier, the father said she has not spoken to them. So I say my life matters, thus I have spoken out. So can we do that? Umayile uchaze ukubulawa kwabantu ababhinqileyo kweli njengobhubhane. Umngcwabo kaPatricia uza kuhlonitshwa ngokomgangatho wasesipoliseni. Ipolisa elisebenza kwisikhululo samapolisa eMalmesbury eNtshona Koloni libanjiwe ngezithyolo zokudlwengulo wasetyhini eziseleni. Lo wasetyhini uthe lipolisa limlande ekhayeni lakhe limtyhola ngokweba. Uthe lipolisa liye lazithathela ngenkani kulo mhlaba ngezantsi. The complainant further alleges that at the police station, the accused officer told her that she was picked up by mistake, but encouraged her to drink alcohol with him. When she refused, he allegedly took off his clothes, laid on the cell mattress, and pretended to be asleep. As she tried to leave, the accused officer grabbed her from behind, choked her, tore her clothes, and raped her. After the ordeal, the accused officer dropped off the victim in town. The accused officer has been arrested. Medical reports have been handed over, and also the torn clothes of the victim have been handed over as evidence. Amagosa ezomthetho eMpumalanga ayibeke phansi kweliso elibukhali imeko yaseMozambique. Ilizwe laseMozambique lijongene nexesha elinzima nanjengoko kukho izidubedube ngenxa yokungaxoli kwabemibalo ziziphumo zonyulo. Namhlanje ujongene nokhuseleko eMpumalanga uJackie Masu bekhokela iqela lezomthetho kuvalwe indlela kuhola N4 kufuphi nomda waseLibombo. Masu uthi bakwajonge namabanjwa aqhweshe kwintolongo yaseMaputo. Bemthetho solo basebenta madima kuqinisekisa tekuphepha emgwaqweni iN4 lomadvute nemngcele weLibombo. Umphathiswa welitiko letekuphepha eMpumalanga Jackie Masiye uhole umkhankaso wekulwa nebugebengu kulendzawo yaseKomatipoort. Kanti-ke tintfo letenteka kamuva eveni laseMozambique setiphocelele kutsi bemtsetfo baqinise sandla ikakhulu kulandzela kutsi kubaleke tiboshwa ejele laseMaputo. Kusukela sicalile mhla ka-19 October kulo mnyaka kutofika namhla sisebente kahle kakhulu. Uma ubuka tibalo tethu kuqhathanisa nalo mnyaka lophelile from mhla ka-1 December kutofika namhla kukhomba kahle ukuthi tibalo tetingoti temoto temgwaqeni nokushona kwebantu tehlile kakhulu. Kusenjalo letinye takhamuti taseMozambique letibuye tivakashe nobe tisebente eNingizimu Afrika tikhatsateke kakhulu ngesimo saseMozambique. I feel very bad if I see my brothers are dying. Too much things to see. We know everybody is deserving to have a life. But now about the government not collaboration with the people not collaboration with the government, too much things at once. Akusiphathe kahle kakhulukazi makufiwa ipolitiki noma engafika la ukuthi kube into ekhulunywayo nje iphele ngomlomo kungabe into yegazi. Kanti-ke futhi kusenjalo tikhulu letihola lo mkhankaso wetekuphepha tithi imisebenti iyabonakala.
Kusukela mhla ka-1 December kutofika namhla uyabonakala ukuthi simise imoto sathi sesha letilingana kundlula ku-100,000 masisuka lapho sakhipha ama-ticket fine langu-18,000 then sabuya sabopha abantu laba ngu-495 laba bavele phambi kwenkantolo ngekudriver banganakekeli nekudriver futhi badzakiwe. Tikhulu setinxusa abashayeli ukuthi baqophelele emgwaqweni baphindze bahloniphe netimpawu temgwaqo kuze bagweme tingoti. Kanti-ke sebaphindze bacela abantu ukuthi beme kancane kuvakashela live laseMozambique njengoba simo sisashube kakhulu. Etindzabeni tethu ku-Channel 163 lotilethelwa yi-Newsroom Africa ngingumweli Masilela eKomatipoort eMpumalanga. Kubanje abombi mgodi abangekho mthethweni abalishumi-4 ngalentsasa eShaft number 10 kumgodi eStilfontein. Omnye okweliqela libanjiweyo uthi uninzi lwezidumbu zabo baye baswelekela kule migodi ziphoswe emigodini enzulu ziinkokeli zakule migodi ukwenzela ingaphindi bonwe ukwathi malunga ne-16 imizimba esele iphantsi komhlaba. Xa siphinda sijonga kwisiqendu sesithathu sokugetyengwa kwabantu eMpuma Koloni kwakulo nyaka ngamalungu eqonga elilwa ulwaphulo-mthetho athi adutyulwa sweleke egodini kuQumbu. Emva koko kwabulawa amalungu osapho lakwaSeti eNcenjana eBhityi. Sikinoyiya usiqulunqele le nkcasa ngezi ziganeko zibini. Besiselusikisiki ngethuba kubulawa amalungu 6 eqonga lokulwa ulwaphulo-mthetho egodini kuQumbu. Ingxelo zithi la madoda ayisentlanganisweni esikolweni equlunqa indlela yokusebenza njengesiqhelo ngethuba ehlaselwa. Injongo yayikukulwa ubusela bemfuyo ngokuthi azigadele. La mina sasipha esikolweni kwafika abantu esingabaziyo ababesehliya ngomgaqo. Nandihleli phandle utata behlele endlini abanye otata. Ngoku siyabuza uba abantu abayapha abagijima emgaqweni. Xa benqobele nami ndihleli phandle ndibukele ifoni imuvi efonini badubula satsho kuma isibhamu ndabaleka nokuthi becengweni. Ngethuba kuqosheliswa isingcwabo samalungu 6 eCPF egodini kuQumbu sivakele isithonga sokudutyulwa kubulawe amalungu 5 osapho lwakwaSeti eNcenjana eBhityi Cebukuhle eMthatha. Umama uNowinile nowakwakhe bebelele ngethuba kumbonzeleka amadoda amabini ethulula ngerhuluwa engabhungisanga agqithele kwenye indlu kwakulele intombi yabo nabazukulwana kwadutyulwa yona unyana wayo bene-13 iminyaka ubudala nomnye umzukulwana obezawuqalisa ukubhala imviwo zebanga le-10. Ndiyarhalela into kokubana mna bachaze into kokubana uba bathengiwe bathi bathengiwe ngoba kutheni lento xa beqhutywa zezinto bazityayo abantwana bebulala umzomnye. Babini abatyholwa babanjiweyo ngesi senzo yaye igunya abantu lezotshutshiso lasikhaba isicelo sebheyile kuzo zonke iziganeko zokubulawa kwabantu. To oppose bail in this case because of the severity of the case, and also we also think that it would not be in the interest of justice for them to be released on bail, as that would cause an outcry out there and people would lose confidence in the criminal justice system if people accused of such a heinous crime are released on bail. Kuzo zonke ezi ziganeko uba khona umtyholo ufumaniseka ukuba ube ngaphandle ngengqawule ngethuba idyobheka kwesinye isenzo solwaphulo-mthetho. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eMpuma Koloni. Sixolise ke mawethu ngeminye imifanekiso ethe yabonakaliswa kwinqaku lengozi zaseMpuma Koloni nalapho kuye kwavezwa umnye umntu olixhoba. Mamelodi Sundowns ibethe iRichards Bay ngamanqaku 2 eqandeni kumdlalo weBetway Premiership. Make sijonge amabalengwe alo mdlalo. Ribeiro, Salis! There's the opening goal. And Artur Salis. Marcia. Hanging off quick from Reigns. Matthews. Mokoena. Modiba. Ribeiro. Pins it into the back of the net. And the drought is over.
7 games in all competitions without a goal for Lucas Ribeiro. But he puts it into the Barron run in some style. Mehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke madikela noma mzanga kwidesika yenu yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna aqongeni lam le mozulu mnake ngegama ndikuthabile Makaphela inzokazi yasebathenjini mvanje ngokuphathelene nemozulu kwenzeka ngolhlobo kanti ke mbukele ekhaya sawuphawula kaloku mvanje iziganeko ngomfanekiso wethu omkhulu esibona ke apha emva kwam nakhola ugxinisa ngamandla ke iziganeko zokuxhaphaka kakhulu kwemvula ngamandla kumntla-mpuma apha emzantsi njengapha kwephondweni lonke laserhawutini amazantsi namantla apha ePretoria umzekelo kwasekuseni futhi bevuswa zimvula zikhatshwa zinduduma ngamandla noxa ke mbukele ekhaya kungabandi kwaphela kuba kaloku ngamashumi nje azakhatshwe sisixhenxe kanti wona ke amaqondo wakho phantsi naphezulu ufile ngephondo lokuqala kupha kaloku epondweni lasephuma koloni njengapha kumazantsi futhi kogqibeka phaya nendawo ezikufuphi kunganethe ekuseni futhi uvakala inkwankca yomoya ngawo kaloku futhi loo mashumi nje abe nanye kanti ke phaya epondweni laseFree State ngomse ngamandla pha kumbindi nempuma yelaphondo njengapha kaloku mbukele ekhaya koFicksburg ekuseni naphaya eVelcom qabaqaba ngamafu nje yonke laa mini kwakhona naphaya ke mbukela kubandi kaloku kuba kaloku noko kuhle ngamashumi abe nesithathu bona ke phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso njengaphaya enqumeni koWorcester kwasekuseni futhi zikhona ke zontshisa nezingephi zikhatshwa zindudumo naphaya ke mbukele kwasekuseni futhi kuhle ngelo shumi elikhatshwa sisithoba bona benjenje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwimpuma namantla abo lapho neKoroman kwasekuseni futhi kusebekele impela pha yonke la ntsasa ngawo kaloku la mashumi abe nesithathu kucwengile kuhle phaya ko-Uppington ngamashumi azabe nesibini bona baphila ngolhlobo phaya ephondweni elise-Northwest apha eMzantsi Afrika ngomso kunhla mpuma phako laphondo futhi njengaphala ko-Rustenburg futhi kuyanetha kuyaduduma kuyabaneka kwaphake futhi kuhle pha ngorhatya ko-Klerksdorp ekuseni phaya kusacwengile bona ke benje ngolhlobo phaya ephondweni laserhawutini apho sikhoyo thina ngalo mzuzu njengapha kaloku kumazantsi nasempuma yelaphondo eSprings kwasekuseni futhi kunganeka yonke la ntsasa kududume kubaneke yonke emva kwedinala ngamashumi nje mbukeli wam akhatshwe sithandathu kanti mbukeli xa sithe chingo kubanzi siye sinyukela kumandla ke apha eMzantsi Afrika njengapha ephondweni eliseLimpopo ngomsa amazantsi welaphondo phaya kaloku ebilabila kwasekuseni futhi kuyanetha kuyaboneka nje yonke la ntsasa kodwa kufonimela kakuhle noko ngala 20 degrees bona ke benjenje ephondweni lasempumalanga ngomsa amazantsi standard kwasekuseni futhi kuhle kuyancoma kacwengele phaya namathuba nje emvula ezingephi ezikhatshwa ngamashumi abe nesihlanu nase-Emelo kuhle ekuseni ngo-7 kanti mbukeli ekhaya okokugqibela nqa ngephondo laKwaZulu Natal amazantsi kungabande Kokstad phaya ekuseni futhi kuba amaqondo abaphansi kakhulu mahle ngela shumi nje likhatshwa sisine kanti kumbindi Pietermaritzburg kuyacwenga pha ngorhatya ngamashumi amathathu abe nanye mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli Ngafumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 ngomso oxa bethu baza kuziphanga zishushu izindaba ngolwimi lwesiZulu kamnandi.